¿Malos? Ni pensar que he sido tan majo con esa gente. Tu padre está volviendo a Sonic Boom. ¿Quieres que le detenga? Ahora, ¿queréis cómo dibujar un perro? A ver si lo veis bien. Si lo ven bien. Vamos a empezar a tener una hoja. Conseguís algo para apoyar. Lo primero de todo. Hola. Nos han robado. No, papá, eso no ha pasado. ¿Has sentido todos los instrumentos? No, más bien es legal. Pero luego he ganado $10,000 para pagarlo. Genial. Y lo regalé también. Vale, no lo aguanto más, por favor. Dime que esa historia tiene un final feliz. Y los niños tienen instrumentos muy difíciles para que la ocupación de la Yo también lo necesito. Mira, tengo yo. Y lo siento, papá. Es un lío. Voy a tener que castigarte. Estoy de esto ya. ¿No habías hecho la lavado antes? ¿Qué debo hacer? Te ayudaré a pensar en algo. Gracias. Primero de todo, Hola, hijo. hacemos una mujer. ¿Veis? Después cerramos las cosas. Las piernas cerráis las piernas y se transforma en un lindo perro. Aunque aquí se ha roto. Pero perdonad por el roto, es que esta hoja está sensible hoy. Y con esto acabamos. Pero bueno, puede que no acabamos. No, porque os quiero enseñar una cosa. Y os quiero enseñar un dibujo. Otra. Un dibujo óptico que me acabo de hacer porque mi prima, la que os ha enseñado el perrito, ha inventado una visión óptica y yo he dicho a ver si invento yo también una y he inventado unos colores muy raros. Mirad, aquí veis, a ver si se ve. No sé. Sí, ahora sí. Aquí veis una figura rara con el puntito rojo. Si contáis hasta 30 y lo veis, mirad a la pared y así veréis esta imagen, la veréis en la pared. Yo y mi prima lo hemos intentado. Adiós. Esto es todo por hoy. Ah, y para hacer podéis necesitar así una caja de colores así. Os vamos a enseñar con la de... Aquí tiene montones de colores. Esto es lo que necesitáis para hacer cosas. Nos falta algunas cosas nos faltan, pero con esto tiene un montón de cosas. Lo podéis comprar en Francia si estáis en Francia. Si no, compráis uno pequeñito, ¿eh? ¿Dónde está la cosa? Vale, ahora todo esto no os lo voy a mostrar, pero para que todos los que no entendáis las palabras, pues yo os lo voy a decir en francés y ella también, todo lo que ha dicho. Y también lo voy a decir en inglés, claro, aunque yo no sé tanto. Pero
Yo sé que yo nunca he aprendido francés, bueno, un poco sí, pero me han dicho cómo se hace. Es una forma muy fácil. Después os enseñaré cómo se aprende el inglés. Y él también. Yo os enseñaré el francés porque mi madre siempre va a trabajar a Francia y me ha enseñado un poco francés y ahora yo os voy a enseñar francés después, ¿vale? Ahora os vamos a traducir todo lo que hemos dicho en francés. Yo lo voy a traducir tú en inglés, o al revés. Al revés. ¿Sabéis qué es lo que me encanta de ser Spiderman? Todo. Tiene que estar en español y aquí en francés. Es que estaba limpiando la chimenea. No tenemos chimenea. ¿Qué? Cada día me despierto sabiendo que por muchas vidas que proteja, alguien aún más poderoso podría cambiarlo todo. ¡Listo! Un momento que hemos tenido el wifi mal, ¿eh? El wifi se nos está yendo mal. En un momentico se irá, así que lo vamos a hacer un poco más rápido. ¡Hola! Mira, ¿por qué saliste? Ay, ¿por qué corriste? No, yo me dije. No, yo tengo que hacer otro proceso. Esperad que ponga la contraseña. Puedes pasarlo, ¿eh? El video para así, bueno. Bueno, ya está, ya lo hemos hecho. Ya curado. Y es que estoy por la visión óptica y ahora ya no estoy concentrada en esto, pero bueno, ahora lo voy a traducir en español. En francés. Mi primo se ha equivocado. Bueno, ahora sí. Mon cousin et moi ont voulu me voir faire une illusion optique. Priam, j'essaye, je le gros porriès, ce. Si lo queréis escuchar, lo que ella dijo. No sabemos tanto francés, pero esto lo traducimos para que quede mejor. Lo vamos a repetir. My cousin at my own follow my board fire and illusion optic. Bring Jesse a the program is. Mon cousin et moi ont voulu me voir faire une illusion optique. Priam, j'essaye, je le gros porriès, ce. Aunque mi madre siempre va a Francia, yo no la veo tantos días. Hoy se fue por la mañana, pero ahora yo he aprendido un poco francés y he aprendido muchas cosas. Y ahora os vamos a enseñar muchas cosas. Mi prima os va a traducir esto, pero en inglés. Ella os va a decir esto en inglés. No creo que debas ponerte. Ahora, otra vez con el wifi. Yo los tengo igual, pero en bota. También he comprado unos abonos para ver a los pies. Voy a lucir bien estas gafas. No tiene vista. ¿Qué pasa, mi güey? Agustín, me encantan los regalos, pero como manager creo que derrochar así el dinero es una mala idea. Ahora para los malos tiempos. Eso hago. ¿Por qué crees que me he comprado este paraguas de oro bonito? ¿Qué pasa? Bueno, mientras que mi prima va arreglando el internet,
yo os voy enseñando esto. Dice, mirad el punto rojo de al lado, significa este punto. Este punto lo miráis 10 o 30 minutos, 30 segundos o 10 segundos. A mí me da igual cuántos minutos lo veáis, pero yo lo he probado ahora y he visto una visión ahí. Y en la pared, en una pared grande, blanca o de cualquier color. Pero tenéis que dibujar una figura rarísima y poner puntos, pero tenéis que decidiros cuál punto deberéis decidir. Mire, yo he decidido ese punto porque lo he hecho del mismo color. Y aquí, pero yo he intentado hacer de otro color. Me gusta, es una demostración de antes y el después del producto. En realidad, tanto organizamos esta parte que ha pasado de la otra. Me contaste anunciar que estamos oficialmente listos para abrir. Vale, mi prima todavía sigue con el internet. Ahora miréis 30 segundos aquí, en este puntito que estoy señalando. Y así podréis ver mucho veréis esto en la pared. Y ahora mi prima os va a traducir lo que hemos dicho en francés y en español. Vale, gracias. One step we were Asher. One picture of a dog Asher. First step we have to close a naked woman's hands and feet and Uriah. One, Steve. Where is Asher? One picture of a dog. Asher fits Steve. We have to close a naked woman. Hands and feet and your age. Eso es sí, que seguro que lo has entendido. O no, lo siento mucho si no. Pero todo lo que ha ocurrido con el wifi, por favor, lo sentimos y que lo paséis.